Gilliam'ın ölümden döndü. Lionel Johnson ise Warp'un derinliklerinde 10.000 yılı tek başına geçirdikten sonra Arks of Omen seferinde geri geldi. Primarch'ların hemen hepsinin böyle ölümden dönme ve geri gelme hikayeleri var. Ama içlerinde biri var ki bütün diğer Primarch'ların ölümden dönüşlerini toplasanız yine de yanına yaklaşamaz. Sıkı 40K fanları kimden bahsettiğimi tahmin etmişlerdir. Bugün size Ejderlerin Efendisi, Demir Ocağı'nın ustası, Kurtuluş'un çekici, Ejderha ve Deli Alev gibi pek çok ünvanı olan ama bunca korkutucu ünvanın altında yumuşacık bir kalp barındıran Vulcan'ı anlatacağım. Benim de bazılarını bu video için hazırlanırken öğrendiğim ve ilginç bir şekilde eski bazı videolarıma da uzanan bazı ilginç bilgiler bu videoda olacak ve sizi şaşırtabilir. Bakalım siz de bunları biliyor muydunuz? Bu arada her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi ve beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aşırı ucuz kanal üyeliklerine de bir göz atın derim. Neticede kanal üyelikleri içerik gidişatı üzerinde oldukça söz sahibi ve her daim kendilerini hatırlıyorum. Bakınız Vulcan videosu üyelerin oylarıyla belirlendi. Tüm Primarch'lar gibi kundaktayken Warp'a savrulan Vulcan, Nocturne'e düştüğünde hala bir bebekti. Yanardağlar ve depremlerle şekillenen, maruz kaldığı muazzam kozmik radyasyon nedeniyle gezegendeki tüm organik yaşamın simsiyah bir deriye sahip olduğu bu ölüm dünyası, Vulcan'ın sadece görünümünü değil, karakterini de şekillendirecekti. Nocturne de başlı başına ayrı bir videoyu hak eden bir gezegen, o nedenle fazla detaya girmeyeceğim. Onu bu bebek halindeyken Inbel adlı Hesiod kasabasının demir ustası buldu, himayesine aldı ve yetiştirmeye başladı. Inbel tarafından Nocturne'e has Salamander yani Semender adı verebileceğimiz dev kertenkele ırkının kralı Vulcan'ın adı verilen bu genç, bütün Hesiod halkını kendine hayran bırakmıştı. Sadece 3 yıl içinde kundakta bir bebek olarak girdiği bu kasabanın bütün erkeklerinden daha iri, daha kuvvetli hale gelmişti genç Vulcan. Muazzam gücünü ise kasabanın her şeyi hızlıca kavrayıp çözen en zeki zihni ve demirciliğiyle meşhur bu insanların hepsinden daha usta bir demir ustasına dönüştürerek taçlandırmıştı. Hesiod halkıyla geçirdiği 4. yılda Vulcan'ın kendinden yaşlı ustalardan öğrenebileceği artık hiçbir şey kalmamıştı. Daha hiç kimsenin tahayyül edemediği demircilik tekniklerini kendi kendine deneme yanılma yoluyla keşfediyor ve halka demirciliği artık o öğretiyordu. Hesiod'daki 4. yılı Vulcan için sadece bu nedenle önemli değildi ama. Bu yıl içerisinde Vulcan'ın da Nocturne halkının da kaderleri geri dönüşü olmayacak biçimde değişecekti. Komşu gezegeni ve kendi coğrafyasının sürekli hırpaladığı Nocturne halkı bir de insanoğlunun birbirinden izole hale geldiğin zaman yani Old Night diyebileceğimiz dönemde cesaretlenen Dark Eldar'ın yağma ve baskınlarıyla uğraşmak zorunda kalıyordu. Bu durumu yüzyıllar içerisinde artık o kadar kanıksamışlardı ki Dark Eldar'ın gezegene indiğinin alametleri görülmeye başlar başlamaz bütün halk daha önceden hazırladıkları sığınaklara saklanır ve baskının bitmesini beklerlerdi. Ama Vulcan herhangi bir Nocturne'lü değildi. İşte bu efsanevi savaşçının Nocturne'daki 4. yılında Dark Eldar bir kez daha bu talihsiz gezegeni yağmalamak üzere geldi. Ancak Salamanders'ın müstakbel Primarch'ı saklanmayı reddederek sırtına silah olarak aldığı 2 demirci çekiciyle Hesiod'un merkezinde tek başına Dark Eldar'ı beklemeye başladı. Bu cesaret bütün Hesiod halkını birden canlandırdı ve genç Vulcan ile omuz omuza kasabalarını savunmaya geçtiler. Bir Primarch'ın önderliğindeki savunmanın yenilmesi elbette mümkün değildi ve sadece Vulcan'ın tek başına 100'den fazla Dark Eldar'ı katlederek savunmaya önderlik ettiği o gece Hesiod halkı yağmacıları geri püskürttü ve bir daha asla saklanmamaya and içerek bütün bir gezegenin kaderini değiştirdi. Hesiod halkı Vulcan'ın bu zaferini taçlandırmak üzere bir turnuva düzenledi ve Nocturne'un dört bir bucağındaki kasabalardan önderler, tacirler, savaşçılar Hesiod'un direnişiyle kahramanını onurlandırmak üzere seyahat ederek turnuvaya katıldılar. Gelin görün ki daha önce hiç kimsenin görmediği, açık tenli ve Nocturne'a ait olmadığı her açıdan belli olan garip kıyafetli bir adam da turnuvaya katılmak istedi. Bu yabancı adamın herkesi şaşırtan bir iddiası da vardı. Kasabadaki herkesi, Vulcan dahil, turnuvada alt edebileceğini iddia ediyordu. Hesiod halkı buna gülüp geçti. Halkın kurtarıcısı, Eldar'ın kabusu, Vulcan'ın kuvveti olsun, zekası olsun, becerisi olsun onu kimse alt edemezdi. Ancak adam iddiasında kararlıydı. Öyle ki Vulcan ile bu yabancı turnuvayı kim kaybederse ötekisine hayatının kalanı boyunca hizmet etmeyi kabul edecekleri bir iddiaya girdiler.
Herhangi bir faninin değil kazanmayı, hayatta kalmayı bile başaramayacağı bir turnuvaydı bu. Onlarca oyunun içerisinde bir demirci örsünü başının üzerinde en uzun tutmayı başarabilenden tutun da daha nicelerini içeren tehlikelerle bezeli bir turnuvaydı bu. Belki ayrı bir videoda bir gün bunu da anlatırım. Gelin görün ki 8. günün sonunda geriye sadece Vulcan ve garip yabancı kalmışlardı ve durum berabereydi. Son müsabaka sadece galibi değil, efendi ile hizmetkarı da belirleyeceği için efsanelere layık bir zorlukta seçildi. İki yarışmacıya sıfırdan bir silah yaratıp bulabildikleri en iri Nocturne semenderini avlamaları görevi verildi. Kanıt olarak avladıkları semenderin derisini kasaba halkına sunacaklar ve daha büyük semenderi avlamış olan müsabakanın galibi olacaktı. Kısa süre içerisinde heybetli bir silah yaratan Vulcan hemen ava koyuldu ve o güne kadar gördüğü en iri alev semenderini avlayarak derisini yüzdü. Tam elinde deriyle Hesio'da dönüş yoluna koyulacaktı ki üzerinde bulunduğu yanardağ patlayarak genç Vulcan'ı bir uçurumun kenarına savurdu. Tek eliyle uçuruma tutunan Vulcan, öteki elinde dev semenderin derisi olduğu için kendini yukarı çekmeye zorlanıyordu. Böylece saatler geçti ve Vulcan'ın gücü parça parça tükendikçe kendi canı ile semender derisi arasında bir tercih yapmak zorunda olduğunun yavaş yavaş farkına varmaya başladı. Tam vazgeçip semender derisini atacakken Vulcan gözünün ucuyla o garip yabancıyı gördü. O da bir semender derisi taşıyordu ve uzaktan bakıldığında bile yabancının avladığı semenderin daha iri olduğu kolayca anlaşılıyordu. Ama yabancı tereddüt etmeden elindeki semender derisini kendisiyle Vulcan'ın arasında duran bir lav akıntısını atarak üzerine basarak geçti ve genç Primarch'ı kurtardı. İki yarışmacı omuz omuza kasabaya döndüklerinde semender derisi hala omzunda olan Vulcan'ı halk bir kahraman gibi karşılasa da Vulcan onları görmezden geldi, yabancının önünde diz çöktü ve yaşamı gururdan daha fazla önemseyen bir kimsenin ebedi hizmet etmeye layık olduğunu haykırarak yabancıya bağlılık yemin etti. Bağlılığını sunduğu bu yabancı ise gerçek yüzünü o anda açığa çıkaran imparatorun ta kendisiydi. Tekrar imparatorun kanatlarının altına girerek imparatorluğa katılsa da Vulcan'ın kendi lejyonunun idaresini alması hemen olmadı. İlk birkaç yıl imparatorun yanı başında savaşıp onun tecrübelerinden kendine eğiten Vulcan, lejyonu ile bir araya geldiğinde 18. lejyona kendisi ile imparatoru bir araya getiren efsanevi Nocturne canlısının onuruna Salamanders ismi verildi ve lejyon Imperium saflarında mücadele verirken Vulcan da Imperium'un ekseriyetinde teknolojiden çok iyi anlayan usta bir zanaatkar olarak nam salmaya başladı. Hayata karşı sahip olduğu derin merhametle tanınan Vulcan bu nedenle Konrad Curze başta olmak üzere bazı Primarch kardeşleriyle sıkça ters düşerek tartıştı. Daha sonradan Kanatan olarak tanınacak olan 1-5-4-6 kod adlı gezegenin Night Lords ile müşterek bir harekatta kurtarılması Vulcan ile Curze'un arasını açmakla kalmadı. Curze'un adım adım çökerek ihanete sürüklenmesinde önemli bir kilometre taşıydı da. Vulcan, Night Lords'un düşmanın moralini çökertmek için yürüttüğü bir korku operasyonunda bir şehrin nüfusunun tamamını, evet tamamını, kadın, erkek, yaşlı, çocuk, sokak hayvanları dahil kılıçtan geçirmesiyle öfkeden deliye dönerek katliama meyilli kardeşiyle az daha dövüşecekti. Ancak bu kavga sefer sonrasında Vulcan, Curze ve lejyonunu War Master Horus ile Rogaldorn'a şikayet etmekle yetinmesiyle sona erdi. Çünkü kendisi de sütten çıkmış ak kaşık değildi neticede. Kendi sefer gücüne bağlı Remembrancer yani tarihçi diyebileceğimiz insanlardan Seraph, Karatan'ı yöneten Eldar zümresine düzenlenen bir saldırıda öldürülünce öfkeden gözü dönen Vulcan da o esnada teslim olmaya çalışan bir Eldar çocuğunu öldürmüştü ki bu olay yıllar boyunca Vulcan'ın hatıralarına musallat olacaktı. Bu Vulcan gibi temiz yürekli bir Primarch'ın dahi aşamayacağı bir çizgi olmadığının ilk kanıtlarıydı. Geçmişte bir Shorts videomda aktardığım gibi 1544 kod adlı Eldar gezegeninin Salamanders, Death Guard ve Iron Hands görev gücüyle kurtarılışında gezegene kurtarıcı olarak gelen müşterek filo ile işbirliği yapmakta çekingen davranan yerel insanların aslında Eldar'a tapındığını gördüğünde gözünü kırpmadan Exterminatus emrini vererek bütün gezegeni ölüme mahkum eden yine de Vulcan'dı. Bu meziyetlerinin yanında Vulcan bilge ve öngörülü bir liderdi ama. Curze'un suçlarını War Master abine bildirirken Horus'un içerisinde büyüyen bir karanlığı fark etmişti ve aslında Horus'a bir hediye olarak kendi döverek yarattığı Dawnbringer adlı meşhur savaş çekicini bu karanlığı hissettikten sonra Horus'a hediye etmekten vazgeçmişti. Legion'un Horus Heresy'deki rolü erkenden tırpanlansa da
Vulcan galaksinin kaderini tayin eden iç savaşta bilinçli olsun olmasın önemli bir figürdü. Salamanders'ın çok büyük kısmı İstvan 5'te Iron Warriors tarafından atılan nükleer füzelerle öldürülmüştü. Perpetual doğası sayesinde ise gerçekten ölümsüz olan Vulcan bu saldırılardan sağ çıksa da Iron Warriors ve Night Lords'dan yüzlerce hain Astartes'in çabalarıyla esir alınarak Konrad Curze'e mahkum olarak teslim edildi. Curze'ün planı ise zaten aralarında husumet olan kardeşine tahayyül edilemez işkenceler çektirmekti. Curze işkence planını harfi harfine uyguladı. Kısa süre içerisinde kardeşinin Perpetual doğasını keşfeden Curze, onun kafasını kesmek, sıfır mesafeden bolter mermisi yağmurunu tutmak ve yıldız gemisinin tahliye kanalına bağlayıp geminin roket çıktısına maruz bırakmak dahil sayısız şekilde Vulcan'ı öldürse de Salamanders Primarch'ı her seferinde kendini iyileştirerek geri döndü. Fiziksel işkenceyle istediğini alamayan Curze bu sefer de Vulcan'a onun en az kendisi kadar canavar olduğunu göstermek için karanlık bir oyun kurguladı. Bu zihin oyununda Vulcan ne yaparsa yapsın başarısız oluyor ve sayısız masum sivilin ölümüne neden oluyordu. Ama sayısız kez bu sınava maruz kalan Primarch yine de diz çökmeyi reddetti. Sonunda düello ile bu işe son vermeye karar veren Curze, bizzat Perturabo tarafından tasarlanmış ve her köşesi Vulcan'ın ölü silah arkadaşlarının suretleriyle bezenmiş bir labirentin merkezine Vulcan'ın meşhur silahı Dawnbringer'ı yerleştirdi. Eğer Vulcan dehşetlerle bezeli bu labirentte yolunu bulabilir ve bir şekilde Dawnbringer'ı ele geçirebilirse Curze ile son bir düello yaparak belki de kurtulacak ya da ölecekti. Karşılaştığı tüm dehşetlere ve mücadele etmek zorunda kaldığı tüm engellere rağmen ise Vulcan Dawnbringer'a ulaşmayı başardı. Ve Curze ile boğuşurken, çünkü Curze aslında silahı Vulcan'a bırakmayı planlamıyordu, silahın kabzasına gizlenmiş bir ışınlanma fişeğini ateşleyen Vulcan oradan uzaklaştı ve kendini kurtardı. Kurtardı derken Nocturne ya da kendi bayrak gemisine dönmedi Vulcan. McCragen'in yörüngesinde buldu kendini ve atmosferden geçiş yaparken tamamen küle dönerek kardeşi Roboute Guilliman'ın diyarına giriş yaptı. Yüzeye düştüğünde kapkara, közleşmiş bir taştan ibaret olsa da Perpetual genleri Vulcan'ı bir kez daha yavaş yavaş iyileştirerek kardeşleriyle tekrar kavuşturdu. Bu kavuşma anı ise kanlı iç savaşın en sert zamanında en zor günlerini geçiren Imperium'un beklediği türden bir karşılaşma olmayacaktı ama. Atmosfer girişinde kül olduktan birkaç gün sonra kendi kendini iyileştirmeye başlayan Vulcan, Ultramarines şifacılarının elinde kendine geldiğinde kardeşi Guilliman karşısında sabırlı ve bilge Vulcan'ın yerine Curze'ün akıl almaz işkenceleri sonucunda zihni parçalanmış, görebildiği herkese ve her şeye saldıran vahşi bir deli bulmuştu. Tesadüf budur ki aynı günlerde Dark Angels'ın elinden kaçan Konrad Curze de sabote ettiği Invincible Reason'ın iniş podlarından birinde gezegene inmiş ve gölgelerden saldırarak gezegene dehşet saçmaya başlamıştı. Bu olaylara derinlemesine girmeyeceğim çünkü Konrad Curze'ün hayat hikayesini anlattığım videoda uzun uzun anlattığım bir konu bu. Merak edenler için o videonun linki üst köşede duruyor. Ama buradan sonra anlatacağım kısım Horus Heresi'nin belki en kilit karşılaşmalarını kapsıyor. O nedenle bir yere ayrılmayın derim. Dehşet ve işkence bezeli aylar boyunca giriştikleri zihin oyunları nedeniyle Vulcan ve Curze aralarında diğer Primarch'ların sahip olmadığı bir bağ geliştirdiler. Ve Vulcan, Curze yakınlarda olduğunda bunu hissedebiliyordu. Guilliman ve Ultramarines'in zapt edemediği Vulcan, Ultramarines silah deposuna dalarak tepeden tırnağa kendini kuşattıktan sonra Curze'ü Macrage'de avlamaya koyuldu. Bir zamanların gece hortlağı, suçluları avlayan Konrad Curze bu sefer kendisi av olmuştu. Hem de ne av. Macragen'in en büyük şehirlerinden birinin her köşesinde kovalamaca ve düello devam etti. Vulcan artık kendini iyileştiren gücüne iyice hakim olmaya başlamıştı ve odaklanarak eskisinden çok daha hızlı iyileşebiliyordu. Bir noktada Curze sıfır mesafesinden Vulcan'ın kafasını bir bolt mermisiyle uçurarak onu bir uçurumdan aşağı fırlattı. Ama Vulcan'ın bedeli daha yere düşmeden kendi kendini iyileştirmişti bile. Bu Titanlar Savaşı'nın gölgelerinde bir başka tuzak yavaş yavaş kuruluyordu ama. Kabal tarafından Vulcan'ı kalıcı olarak öldürmekle görevlendirilen John Grammaticus da oradaydı. Ve Konrad Curze'e teslim edilmek üzere elinde bir parça Fulgurite yani imparatorun psikik gücünün taşlaşmış bir huzmesiyle çıka gelmişti. Fulgurite'ı Curze'e teslim etmesi gerekiyordu çünkü ancak bir Primarch başka bir Primarch'ı öldürebilirdi. Ancak galaksinin kaderine dair planı olanlar sadece Kabal değildi ve bu çok ırklı karanlık örgütün tam karşısında bir görüşü savunan efsanevi Eldar savaşçısı ve ötegörür. Farseer'ı böyle çevirdim. Nasıl olduğuna dair düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Eldar Ulthran
Bu planı John Grammaticus'un karşısına çıkarak bozdu. Ulthuan, John Grammaticus'a Kabal'ın öngördüğünden farklı bir çözüm sundu. Bu arada bu çözüm dahi tek başına bir videoyu hak ediyor. O nedenle yine çok detaya girmeyeceğim. Sadık lejyonların safında Vulcan gibi kudretli ve becerikli bir Primarch'ın olması dengeleri Horus aleyhine değiştirerek kaosun dibini oyabilirdi. Neticede Grammaticus, Fulgright'ı Konrad Curze'e teslim edeceğini kendisi Vulcan'ın göğsüne sapladı ve hem kendisini hem de Vulcan'ı o anda yok etti. Grammaticus bir süre sonra iyileşerek geri dönse de bunun artık kendisi için son yaşam olduğunu da biliyordu. Vulcan'ın hikayesinin ikinci perdesi ise daha yeni başlıyordu. Vulcan'ın naaşı kardeşleri ve Imperium Secundus'un liderleri Guilliman, Sanguinius ve Lionel Johnson tarafından alınarak Macragge'ye ulaşabilmiş bir avuç Salamanders lejyonerine emanet edildi. Burada İstvan 5'teki katliamdan toparlayarak kurtardığı bir avuç Salamanders lejyoneri ile birlikte bölük komutanı Artellus Numeon, Vulcan'ın ebediyen öldüğü gerçeğini ve bu nedenle Salamanders'ın başına geçmesine yönelik çağrıları görmezden geldi ve Vulcan'ın naaşını Nocturne'e götürerek Deathfire yani Ölüm Alevi adında Nocturne'ün en büyük ve en tehlikeli yanardağın eteklerine burada tekrar yaşama döneceği umuduyla defnetti. Ama bu da nafileydi. Vulcan'ın ölümden hala dönmediğini gören Numion, Primarch'ına bir daha asla kavuşamayacağı düşüncesiyle kederlenerek kendini Deathfire'ın alevlerine bıraktı. Asıl kalp kırıcı olan ise Vulcan'ın bu fedakarlıkla beraber yaşama geri döneceğiydi. İlk ve belki de tek sefer kalıcı ölümden dönen Vulcan'ın rotası ise iki güç tarafından çiziliyordu artık. Gözlerini açan Vulcan kendini ölüm alevi olarak adlandıran bir yaşlı adamın karşısında buldu. Bu adam Vulcan'ı daha önce hiç hatırlamadığı iki eşyaya doğru götürdü. Urdrakule adlı Thunderhammer ve Talisman of Summer Hammers yani 7 çekiç madalyonu. Ölüm alevinin iddiasına göre bu eşyaları Vulcan kendisi yapmıştı. Ama Vulcan bunu hatırlamıyordu. Ölüm alevinin Vulcan'a bir tavsiyesi daha oldu. Webbay üzerinden ne yapıp ne edip Terra'ya ulaşmalıydı. Terra'ya ulaşan Webbay kapısını ise Vulcan'ın madalyonu açıyordu. Webbay üzerinden Terra'ya gidiş, Vulcan ve beraberindeki Salamanders birliği ki artık onlara Draxword adı veriliyordu, hiç kolay olmadı. Komora'da Dark Eldar ile boğuşmaktan, Horus ve kuvvetlerine karşı hala gerilla savaşı yürüten Iron Hands kalıntı birlikleriyle karşılaşmaya kadar sayısız mücadeleyle karşı karşıya kaldılar. Yolculuk imkansızlıklarla bezeliydi. Ancak Vulcan ve yoldaşları yalnız değillerdi. Beklenmedik bir müttefik, Eldrad Ulthran, bu karmaşık ve zorlu yolculukta onlara yol gösteriyordu. Bu yardıma rağmen yolculuk neredeyse başarısız oluyordu. Çünkü Vulcan ve yoldaşları Web ve geçitleri arasında geçiş yaparken Kalastar adlı şehirde ki bu şehir Web içerisindeki savaş için son derece kilit konumdadır ve evet bu da ayrı bir videoyu hak ediyordur. Agalbor the Great Unclean One adlı Ulu Nurgle iblisiyle karşılaşmak zorunda kaldılar. Muazzam başarılarını burada bir diğerini katan Vulcan, 7 çekiç madalyonu kullanarak Agalbor'u alt etmekle kalmadı. Ona gerçek ve kati bir ölüm sundu. Böylece Agalbor, Warp'a sürülüp daha sonra tekrar geri gelmeyi bekleyemeyecekti. Varlığı tamamen ve kesin olarak sona erdi. İmparatorun kilit günlerine yaklaşılırken Eldrad Ulthran, Vulcan'ı ve yoldaşlarına son bir kez yardım elini uzattı ve imparatorluk zindanının dehlizlerinde daha önceden imparatorun ta kendisi tarafından mühürlenmiş olan Webway kapısını bypass ederek onları doğrudan imparatorluk sarayının içine ulaştırdı. Burada onları Rogaldorn ve imparator bekliyordu. İmparator ile tekrar bir araya gelişinde Vulcan'ın ölümünden bu yana olan hareketleri de aslında imparatorun yönlendirdiği ortaya çıktı. Vulcan'ın Urdrakule ve 7 çekiç madalyonunu bilinci dışında yönlendiren imparatordu. Çünkü 7 çekiç madalyonu aslında bir takıdan çok daha ötesiydi. Olur da Horus bir şekilde kuşatmayı aşarak Terra'yı ele geçirirse gezegen üzerindeki bütün yaşam ile birlikte gezegenin de ta kendisini yok edecek bir cihazdı madalyon. Böylece Horus'un nihai bir zafer kazanması ve Terra'nın kaosa teslim olması engellenecekti. Bu görevi ise layıkıyla yere getirebilecek tek Primarch Vulcan'dı. O nedenle İmparator onu bu görev için seçmişti. Bu ağır görev Vulcan'ı dehşete düşürse de İmparator bütün Primarch'lar arasında bu cihazı en ihtiyatlı kullanacak. Yani mutlaka gerekmedikçe asla kullanmayacak tek kardeşin Vulcan olduğunu vurgulayınca Salamanders Primarch'ı görevini istemeye kabul ederek savunmaya katılmak üzere Eternity Gate üzerindeki mevzilerde yerini aldı. Vulcan'ın Terra kuşatmasına girdiği en büyük çatışma kardeşi Magnus ile olandı ki Imperium'un kaderini belirleyen bu saatlerde iki kardeş
birden fazla kez karşı karşıya geleceklerdi. Özellikle Magnus için kader belirleyici olan bu mücadelelerin ilkinde imparatoru öldürmek üzere saraya sızan Magnus ve bir avuç Thousand Sons Astartes'ini Vulcan durdurdu ve imparator Magnus'un aslında başından beri iyi niyetli olduğunu da sezerek Kızıl Kral'a bu isyandan vazgeçip tekrar İmperium saflarına katılmasını teklif etti. Bir anlığına duraksayan Magnus ve kardeşlerine tekrar kavuşacağı düşüncesiyle umutlanan Vulcan'ın umutları ise kısa sürdü. Magnus ve Thousand Sons'ın affedilmesi için Magnus'un kendi lejyonunu temizleyip her türlü mutasyon izini oğullarını yok etme pahasına silmesi gerekiyordu. Bunu kabullenemeyen Magnus saldırısına devam edip Vulcan'ın sadık savaşçılarından birini öldürünce öfkelenen Vulcan çekiçleriyle Magnus'u döve döve dize getirdi. Ancak henüz ölmeye hazır olmayan Magnus kendini kaosun yıkıcı güçlerine tamamen teslim ederek ve bir iblis prense dönüşerek ortadan kayboldu. Magnus'u kaosa iten en güçlü adım belki de buydu. Oysa Vulcan Magnus'a sunulan tercihle karşı karşıya kalsa kendisi de kardeşiyle aynı seçimi yapacağını biliyordu. İki kardeşin düellosu imparatorluk zindanlarının derinliklerinde, gizli webway geçitlerinde devam etti. Magnus her şeyi denedi. Kardeşini yalanlarla manipüle etmekten, kafasını kesmeye, ciğerlerini taşa çevirerek boğulmasından psikik alevlere kadar her saldırıya direndi Vulcan. En sonunda yorulmaya başlayan Magnus, Vulcan'ı atomik seviyede yok edecek bir büyü yaptığı sırada Urdrakule kafasına indi ve Magnus'u warp'a def etti. Geriye ise sadece yavaş yavaş bedeni tekrar toparlanırken Urdrakule elinde taht odasına doğru sendeleyen Vulcan kaldı. İmparator Rogaldorn ve Sanguinius ile Vengeful Spirit'e baskına giderken taht odasında olan Vulcan, imparatorun yokluğunda altın tahta oturması buyurulan Malkador'la birlikte kalmıştı. İmparatorun Vulcan'a çok net bir emri vardı. Kaos savaşçıları taht odasına girerlerse 7 çekiç madalyonunu çalıştırarak terörü yok etmeliydi. Taht odasının kapısı koç başlarıyla dövülme noktasına kadar gelmişken umutsuzluğa kapılan Vulcan istemeyerek de olsa madalyonu çalıştırmaya başladı. Ama neyse ki son anda gelen haberle bunu yapmaktan vazgeçti. Savaşın tozu toprağa dağıldığında ağır yaralı imparator Rogaldorn tarafından altın tahtaya taşınırken altın tahtın muazzam gücü altında bütün benliği yok olmuş, Malkador'da kalmamıştı artık. Yaralı babası ve yorgun kardeşin tahtın başında sadece Vulcan karşıladı. Doğumundan Heresy'nin kapanışına kadar Vulcan'ın hikayesi böyle. Ama sanmayın ki pek çok Primarch gibi hikayesi burada uyku ya da kayboluşla bitiyor. Vulcan, The Scouring sonrasındaki dönemlerin en aktif Primarch'larından biriydi. Hatta Imperium'u bir kez yok olmanın eşiğinden geri döndürdü. Bunları da öğrenmek istiyorsanız hiç bereye ayrılmayın ve hala yapmadıysanız videoyu beğenmeyi ve ilgisini çekeceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da mutlaka paylaşın. Hatta bu videonun hazırlanması üyelerin oylarıyla oldu demiştim. Siz de üye olun ve gelecekte açacağım video anketlerinde söz sahibi olun. Kuşatma kaldırılırken taht odasından başlayarak önüne gelen her haini korkunç şekilde öldüre öldüre bir saldırı başlatmıştı Vulcan. Kuşatma sırasında Emperor's Children tarafından Terra halkına yapılan zulümleri görüp işitince Fabius Bile'ı arayıp öldürmeyi de kafasına koydu. Öfkesi Nocturne'a ait bir kor alev gibiydi adeta. Bu öfke gezegene yeni gelen Guilliman'ın toparlamaya çalıştığı yeniden inşa konseyine katılması için güç bela dizginlenebildi Vulcan'da. Hatta ilk başta Rogaldorn, Leman Russ ve Lionel Johnson'la saf tutarak asilerin kökünü kazıyacak bir karşı sefere destek çıktı Vulcan. Ama sonrasında her zamanki gibi itidal ve bilgeliğiyle daha ihtiyatlı bir yol izlemeye koyuldu. Codex Astartes'in buyurduğu lejyon bölünmesine de şiddetle karşı çıktı Vulcan. Sebebi gerçi Leman Russ ya da Rogaldorn gibi lejyonu bölme fikrine uzak olması değildi. İniş alanı katliamında zaten lejyonu neredeyse yok edilerek bir avuç birliğe düşürülmüştü. Scouring başladıktan kısa bir süre sonra Vulcan, kardeşi Leman Russ gibi lejyonun yanından ayrılarak kıyamet günlerinde geri geleceğini buyurdu lejyonuna ve kayıplara karıştı. Ama son görülüşü bu olmayacaktı. 1500 yıl sonra Imperium'un en karanlık zamanlarının birinde insanlığı kurtarmak için tekrar çıkagelecekti ejderha. War of the Beast tüm dehşetiyle sürerken Caldera adlı Imperium gezegeninde Engizisyon'un kulağına, ki o zamanlar Engizisyon yeni kurulmuştu, garip garip haberler gelmeye başladı. Tek bir savaşçının gezegeni işgale kalkışan orkların tamamıyla tek başına savaştığına dair deli saçması hikayelerdi bunlar. Ancak Imperial Fests'in o zamanki lideri Courland ne olup bittiğini anlamak üzere bir keşif seferi düzenleyince bu destanların asılsız olmadığı ortaya çıktı. Salamanders Primarch'ı geri dönmüş ve savaşırken yüzlerce kez öldürülmüşse de her seferinde geri gelerek orklarla savaşmaya devam etmişti.
Courland hatta Primarch'ı kendisiyle beraber orklara karşı bir saldırı düzenlemeye ikna etmeye kalktı ama Vulcan Caldera halkına yıllar önce verdiği ve onları koruma sözünden dönmeyeceğini söyleyince Imperial Fists'in desteğiyle önce Caldera kurtarıldı, sonra Vulcan ile beraber Terra yolculuğu başladı. Dağılmış Terra düzenini tekrar oturtup kendinden geçmiş yüksek Terra lordlarını hizaya getiren Vulcan, emir komutayı Courland'a vererek Imperial Fists kalıntılarıyla beraber Ulanor'a ork belasını yok etmek üzere yola çıktı. Orkların sözde başkenti Gorkogrod'a girilene kadar savaşa dahil olmayan Vulcan bu son taarruza en ön safta katılarak Ork Tapınağı'nda The Beast'in ta kendisiyle teke tek bir dövüşe girdi. İki devin arasında yapacakları bir şey kalmadığını fark eden Courland ve askerleri bölgenin tahliye edilmesi emrini verdikten sonra 10 metrelik ork warbus ile Vulcan baş başa dövüşmeye başladılar. Pek çok insanı yiyip tüketebilecek güçteki ork jeneratörlerinden yani Wa jeneratörlerinden muazzam Wa enerjilerini bünyesine katan Vulcan dünyayı titreten bir darbeyle The Beast'i öldürdü ve ikisi de oracıkta tamamen yok oldu. Başta Courland olmak üzere Imperium'un ekseriyeti Vulcan'a tarifsiz bir teşekkür borçlu olsalar da teşekkür edecek Primarch ortada yoktu. Her ne kadar bazı Salamanders lejyonerleri halen Artifacts of Vulcan yani Vulcan'ın kutsal kabul edilen 9 yadigarını bir araya getirince Primarch'larını geri getirebileceklerine inansalar ve halen bu kutsal eşyaları kovalasalar da Vulcan'ın kıyamet koparken son bir büyük savaş için geri döneceği, o zamana kadar da onu kimsenin göremeyeceği pek çokları tarafından kabul görmüştür. Vulcan anlatımı umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Primarch'lara uzun bir süre ara verdikten sonra böyle detaylı bir anlatıya girmek benim için biraz zor oldu ama kapkara derili fakat altın kalpli Salamanders Primarch'ını elimden geldiğince ona layık biçimde anlatmaya çalıştım. Videoyu fazla uzatmamak için atladığım bölümler mutlaka vardır. İsterseniz yorumlarda bildiklerinizi paylaşın, beraber tartış edip lore birikimimizi beraber büyütelim ve de unutmayalım. İmparator korur.